Seng tau Piston maeng kapan e? Piston, Piston. Maeng di sini. Minggu depan kapan? Pitu, pitu, lima. Wasit, kembali melanjutkan pemain, kapten Ucua nomor punggung 25, Valer masih nomor punggung 99, Edgar. Ya, baik, main. Garis tangan. Keluar nih. Bagus, ini memang bagus nih. 57. Masih terjadi pergantian pemain dari Benedict, nomor punggung 67, Sigi, masuk nomor punggung 37, B. 57 bagus. Iya. Out, out. Ya, gol lai. Ih. Sedap, cuma sedap. Dia bagus sekali. Iya, gua paling puas lah. Samping, samping, samping. Skor 2.